Word Passover meal and nokuba into ye-Passover iqale phi eBhayibhileni. So when you check in the Bible, notata umpostile, I think it was yesterday, beyithethile wathi there is Passover in the New Testament and also there is Passover in the Old Testament. But ke kuyahluka because I think nabanye abantu bebekhe bathetha apha bathethile ngokuba how was the Passover between the New, I mean, the Old and the New Testament. Bathetha ngokuba kwi-Old Testament kwakusetyenziswa the blood of animals and then in the New Testament is the blood of Jesus. Eyona nto thina sizele apha, it is the blood of Jesus. But ndizoqala kwi-New Testament because ndifuna ukubonisa ukuba zintoni eziye zatshintsha kusofu Yesu. So sizocela usisi Siphumza sifundele Exodus chapter number 6 verse 6. Sifumana izwi lenkosi kwincwadi yemfuduko, Exodus chapter number 6 verse 6. Sithi sihloko, uThixo uthetha kuMoses. Verse 6. Ngoko ke yithi kumaSirayeli, ndinguNdikhoyo, yaye ke ndiza kunikhupha kwingcinezelo yamaJiphutha, ndinikhulule kwiimbophelelo zawo. Ndiya kunihlangula ngesandla esigadalala nangezigwebo ezingqongqo. Verse number 7. Ndiya kunenza abantu bam, mna ndibe nguThixo wenu. Nani ke niya kuqonda ukuba mna Ndikhoyo ndinguThixo wenu onikhulule ebukhobokeni eJiphutha. Verse number 8. Ndiya kunikhokela ndinise kwilizwe endafungayo ukuba ndolinika uAbraham, uIsake noYakobi. Enkosi, enkosi. Mapha ku-verse number 8. So apha kwincwadi ye-Exodus, andizuyitsala, but we know that incwadi ye-Exodus ithetha ngoMoses who went to Mount Sinai eyothetha noThixo. And then phayana xa ethetha naye uThixo umnika a promise that he once given to abadala bakulo Moses, which is Abraham, Isaac and Jacob. Uthi ndisamile nesithembiso sam that I am the Lord and I will free you from the oppression and I will rescue you from the slavery in Egypt. Siyazi ukuba amaSirayeli ahlala in Egypt for 400 years under the slavery while kwakuphethe uPharaoh. And then uYesu uzisa apha another promise, but it is the same promise that he has given to Abraham, Isaac and Jacob. Abe sesiza after the promises that he has made, he quickly goes to the plagues. Andazi plagues ngesiXhosa zintoni, but izinto wayengcungcuthekisa ngazo uFaro ukuze adedele ama-Israyeli uba aphume in Egypt and go to the land of Canaan that he promised to Isaac, Jacob, and to Abraham, Isaac, and Jacob, and also to Moses. So Moses, he goes back to Egypt ethunywe nguThixo ukuba hamba ayokhulula amaSirayeli in Egypt. And then xa efika phaya uThixo, he gives him different instructions. He warns him every time when he's about to do the plague. Uyamxelela uba now this is what I'm going to do. But kuzo zonke ezo plagues, ithi iBhayibhile there were 10 plagues. But uPharaoh, he only let go of amaSirayeli on the 10th one because he hardened the heart of uPharaoh. Ibese isithi the first plague was the plague of, I mean, the first plague was the plague of frogs. Kugcwele so it was the, sorry, it was the plague of blood where he changed the Nile River to the blood so that bangabi nawo amanzi okusela. And then the other one was the plague of frogs. Iyawaxela, iyawaxela. Then the last one kwakukukufa kwamazibulo, the death of the last borns. But xa efika phaa uthi kuFaro, I mean, uthi kuMoses noAaron, uthi, "See, this is what the Lord says. Okay, it, at midnight tonight I will pass through the heart of Egypt. All the firstborns and sons will die in every family of Egypt, from the oldest son to Pharaoh who sits in his throne, to the oldest son of his lowest servant girl who grinds the floor. Even the firstborn of all the livestock will die." So apha uthi uThixo eyona last plague le ndizoyenza apha in Egypt ukuze uFaro anidedele, ndiza kubulala onke amazibulo abelonga to the Egyptians. Uthi even the firstborn of uPharaoh, uthi ithi iBhayibhile kwafa nee-firstborn zezilwanyana, the livestock, kwafa ii-firstborn zeenkomo, ii-firstborn zonke imfuyo ababenayo, the firstborn died. And then bese sithi phayana ku-Exodus chapter number 12. Verse number 5 ithi, this is the another instructions that he gives them. So now ndithe apha ku-First Testament, the blood that was used for the Passover, it was the blood of the animals. So he gives them the instruction. Verse number 12, verse number 5. Uthi the animal you select be a 1-year-old male, either a sheep or a goat, with no defect. Uthi take a special of this chosen animal until evening of the 14th day on this first month. Then the whole assembly of the community of Israel must slaughter their lamb or young goat at twilight. They are to take some of the blood and smear it on the sides and the top of the door frames of the houses where they eat the animal. So uthi lo mthetho, I mean, this instruction that he's giving to uMoses noAaron, uthi nina maSirayeli nize nithathe igusha okanye ibhokhwe ehlambulukileyo, nithathe igazi layo niqabe emnyango, so that when I come with the plague ndizobulala the firstborns of the Egyptians, nina akho nto ezonichaphazela. But thina, we do not belong to that blood, we belong to the blood of Jesus. I want you to understand uba andizanga kuzocacisa amandla of what he did with the blood of the goats okanye with the sheep in the First Testament. So ithi iBhayibhile ke yafika then on that night, really zafa ii-firstborns ze-Egypt, but the Israelites, they got saved. And then the other endifuna ukuyifunda phayana, it is verse number 17 ku-chapter number 12 again. Uthi phayana xa sebanikile yonke umthetho, uthi celebrate this festival of unleavened bread, for it will remind you that I brought you, oh, sorry, it will remind you that I brought your forces out of the land of Egypt on this very day. So uthi apha ke njengoba niye nasebenzela igazi, unyanga nonyanga nizokwenza the same thing that I told you. That is why uthi apha uBokang xa shumayela izolo wathi in the First Testament kwakumele bayenze ipasika, kuxhelwe the same way that he gave them the instructions over and over again, because the blood that they used in the First Testament was not enough. So ke ngoku eyona nto ndihambele kuyo, ndithe xa ndifunda with these Passovers, ndabonakala uba in each and every after Passover there is a promise that the Lord makes. Uyayenza ipromise in the First Testament and then he does the promise in the Old Testament, sorry, in the New, sorry, in the Old Testament as well in the New Testament. So uthi apha, so after ebakhulule, okay, ithi immediately after the day, I mean, after the night kusweleke the firstborns in Egypt, uPharaoh, he chases the Israelites out of Egypt ngenxa enganayo eswelekelwe ngumntwana, and then he lets them go. Then they take their detour in the wilderness. So ngoku sebesentlango, ithi iBhayibhile uThixo wayebe nabo. He was the pillar of cloud during the day and the pillar of fire during the night, ebakhokela. Akagqibela apho wabavulela the Red Sea. Bathi bakuwela, ithi iBhayibhile the Red Sea swallowed the Egyptians who were running after them. Amen. And then after all that deliverance, ebenzela, ithi iBhayibhile he would provide water and manna. He would even provide water from the rock. These are the miracles that we never saw again in the Bible. But yet the Israelites, okay, I'm coming. And then uthi ku-chapter number 23, I am very fast. Ezinye ii-verses ndizozifundela ngenxa yexesha, then ezinye ndizocela usisi Siphumza asifundele. This is Exodus chapter number 23, verse 20. This is the promise that the Lord makes. Ndithe ipasika, I mean, sorry, the Passover has happened to the Israelites through the blood of a sheep or a goat. And then after that they move to the wilderness. Apho babe entlango, they moved to the entlango behamba noThixo. Ithi Bible, the presence of the Lord was with them because of the miracles that the Lord did. And then where I am coming, apho ndiza khona kulapha ithi a promise of the Lord, I mean, sorry, ithi isihloko ndaba sithi a promise of the Lord's presence. Verse number 22, uthi see, I am sending an angel before you to protect you on your journey and lead you safely to the place I have prepared for you. Pay close attention and obey. instructions. Do not rebel against him, for he is my representative. He will not forgive your rebellion. Verse number 22. But if you are careful to obey him, following all my instructions, then I will be an enemy to your enemies, and I will oppose those who oppose you. And then ndizotsiba ndiye verse number 25. It you must serve only the Lord your God. If you do, I will bless you with food and water, and I will protect you from illness, and there will be no miscarriage or fertility in your land. So uthi uThixo apha, because he's so confident ukuba ama-Israyeli kuzo zonke izinto abenzele yona, is so confident ukuthi the Israelites, they know that he is a faithful God. So uthi mna as uThixo, now I'm going to leave your presence and I'm going to substitute my presence. I want a closer way, but ndizotshintsha ubukhona bam apha ndibufake. Okay, I will leave your presence as the Lord, but ekuhambeni kwam, an angel, uthi I am sending an angel before you to protect you in your journey. So whatever that ngabe ndiyenza ndinguThixo, the angel will do it. And if we look closely, this is the promise that is done after the Passover. Ipasika yabe igqithile, so le nto izokwenziwa sesi sithembiso, it is something that is there to sustain whatever that ipasika yenzileyo. So ndithe xa ndijonga thina apha siza, uthe utatmosile kukhona abantu abazayo apha ipasika nepasika, they need to be delivered. Ipasika nepasika, they need to come here for healing. Umntu into ebesokola ngayo in the last Passover, usasokola ngayo even in this Passover. Why? It is because there is nothing that is sustaining the Passover that was done. So the promise that was made by the Lord, the angel was sent by the Lord to come and to sustain whatever that the work of the Lord did. Ithi iBhayibhile wahamba, uthi now I leave your presence. Ibe seyisithi the Israelites, they accepted the covenant. Okay, Thixo, you can leave us with an angel. I think they were so confident because Moses was still there. Kanti abazange, uThixo wabiza uMoses in Mount Sinai to give him more instructions and more commandments. And then bashiyeka bodwa ama-Israyeli. They are left with an angel. Moses is not there, God is not there. And then ithi iBhayibhile they started panicking because they imake ndifuna uphinde ndinikhumbuze, uthe you must serve the one and only God. If you do, I will bless you with food and water, and I will protect you from illness. There will be no miscarriages or infertility in your land, and I will give you full lives. So uthe xa nimthobela le ngelosi le ndinishiye nayo, whatever that I did, every provision I provided you with, manna, ndanenzela miracles, whatever that you need, it's going to be given to you by this angel. Amen. Ibe sesithi, but do not rebel against him. But because ama-Israyeli, they only depended on the presence of uMoses, into abayibonayo, and the presence of the Lord, they were so entitled to ii-miracles ezasenziwa nguThixo. Uthe uMoses asonyuka iMount Sinai, balibala ukuba bebeshiywe nengelosi ezokwenza yonke into uThixo ebekade benzela yona. Now the Israelites, they are hungry, they have nothing, abanamanzi, abananto, bajonge entabeni eMount Sinai, Moses akabuyi. Ithi iBhayibhile Moses was there for 40 days and 40 nights. But bahlala ama-Israyeli, they rebelled against the angel because abasikhumbulanga isithembiso esenziwe nguThixo esizawusustaina into ebiyenziwe yipasika. Hallelujah. Ithi iBhayibheli then they decided to create their own model, bazenzela uThixo wabo. The same instruction ebebeyinikwe nguThixo, wathi nize ningabeni ningabakhonza abanye oothixo. UThixo banike these instructions because he knew that whatever he did, it was enough to sustain, even though uMoses was in top of Mount Sinai. And then ithi iBhayibheli bazenzela their own god. And then uThixo wabona, wathi, "Moses, go quickly, go back to the Israelites. They have started to rebel against me. Whatever that I told them, they have completely forgotten. Whatever that I give them, I have given them to sustain the work of the blood, to sustain each and every promise, each and every miracle that I have done, balibele." And then ithi iBhayibhile uMoses, he goes back there, wafika bezenzele ke oothixo babo, and his heart was very troubled because Moses, I think, wayenento ethi because uMoses. I am only human, ndingumntu njengani. So ukuya kwam eMount Sinai does not mean ukuthi the Lord has abandoned you, because uThixo uthile. And what I like about the Bible, iyatsho in the next chapter after the promise has been given, ithi the Israelites, they made a covenant. God benza isithembiso, bavumelana ukuba okay, siza kumlandela le ngelosi isithumelele yona. Now quickly, ndicela sihambe siye to the Passover in the New Testament. Cela sivule incwadi yeHebrews chapter number 12. Phaya kwichapter number 12 uzondifundela u-22, verse number 22 to verse 12 number 24. Incwadi yamaHebhere chapter 12 verse 22. Hayi kaloku nina niphambi kwentaba iZiyoni, umzi kaThixo ophilayo, iJerusalem yaphezulu, enamawakawaka ezithunywa zezulu. Nifikile kwitheko lenginginya yeendlalifa zikaThixo ezingabemi baphezulu. Ewe, niphambi koThixo ongumgwebi wabo bonke nabaphambi komoya bamalungisa asulungekileyo. Verse 24. Nifikile kuYesu unozakuzaku womnqophiso omtsha. Ukuchitheka kwegazi lakhe kusiphathele izinto ezinkulu kunelika-Abheli. Amen. And then ndizoyifunda, but bendirhalela uyifunde futhi ngesiXhosa ngolu hlobo ibhalwe ngalo. Ndizophinde ndiyifunde. Uyifunde. Verse number 22. Verse number 22. Verse 22. Hayi kaloku nina niphambi kwentaba iZiyoni, umzi kaThixo ophilayo, iJerusalem yaphezulu enamawakaka ezithunywa zezulu. Nifikile kwitheko lenginginya yeendlalifa zikaThixo ezingabemi baphezulu. Ewe, niphambi koThixo ongumgwebi wabo bonke naphambi komoya bamalungisa asulungekileyo. Verse number 24. Nifikile kuYesu unozakuzaku womnqophiso omtsha. Igazi lakhe yena lithetha izinto ezinkulu ngaphezu kwegazi lika-Abheli. Amen. So this is the new covenant. Le sikuyo thina esizele apha, which is our Passover. Thina size apha because of the crucifixion, ukubethelelwa kukaYesu, and then negazi lakhe. But then ndiye ndathi phayana kwi-Old Testament, ndathi asikakafiki kuthi. Ndithe I am just giving you a clue of what happened in the Old Testament. But then the book of Hebrews uthi nifikile kuYesu. Uthi this one is the one who mediates the new covenant between God and the people. Uthi esi sesitsha. Uthi this covenant, I mean this covenant, it is the new covenant. I mean it is the new covenant. It is not the one that we had in the Old Testament. Uthi lena, it is sprinkled with the blood which speak forgiveness instead of crying out vengeance like the blood of Abel. Uthi eli gazi esinalo in the New Testament lithetha izinto ezinkulu kunegazi lika-Abeli in the Old Testament. Uthi eli gazi esinalo lenza izinto esingakhange sizibone in the Old Testament. Uthi nifikile kuYesu unozakuzaku womnqophiso omtsha. That is the covenant that we are here for today. Because elona igazi elachithekayo lele lingasoze lilinganiswe with any other blood elachithekayo in the Old Testament. Hallelujah. And then bese sithi eli gazi lithetha ukuxolelwa kwezono. Uthi lithetha ukuxolelwa kwezono and instead of crying out like vengeance of the blood of Abel. Amen. And then quick, ngicela siphinde sihambe apha, ndizosifundela okwam. Ithi apha kuHebrews chapter number 10. Ndizoya ya Hebrews chapter number 10 verse 4. Uthi, "For it is not possible for the blood of bulls and goats to take away sins. That is why when Christ came to the world, he said to God, 'You did not want animal sacrifices or sin offerings, but you given me a body to offer. You were not pleased with the burnt offerings or other offerings of the sins. Then I said, Look, I have come to do your will, O God, as it is written in the scriptures.'" And then ndizojampa nje ku verse number 11. Ithi, "Under the old covenant, the priest stands and the ministers before the altar day after day, offering the same sacrifices again and again, which can never take away sins." Uthi, "But our high priest offered himself to God as a single sacrifice for our sins." I will interpret it. Uthi na verse number 4. Phaya uthi you have uthi Yesu, these are the words of Jesus. Uthi Yesu, "You have done this new covenant because ubonile ukuba igazi ebelikade lichitheka le bulls and the goats, they did not take away any other sins. Yes, liwenzile umsebenzi, because whatever redemption that the Lord promised to the Israelites, he did. I mean, he did save them out of Egypt and then to move to the land of Canaan." Uthi, "But that one blood, it did not take away any other sin." Ndinento ethi, because the blood that was poured in the Old Testament zange lizisuse izono, that is why the Israelites were able to go back to the same things ababebotshelelwe ngazo in Egypt. That is why wathi uThixo sebasindisile out of Egypt, but still babuyela to the things ebekade bezifundiswa in Egypt. But uthi, but under the old cover, oh okay, ndizoya kuverse number 12. Uthi, "But lo osinike yona, which is Jesus, the high priest that has offered himself to give a single sacrifice for our sin, it is good for all times." Okay, let me go back to number, I mean to chapter number, I mean to verse number 11. Uthi, "Under the old covenant, the priest stands and the ministers before the altar day after day." Uthi apha abefundisi nababingeleli babesima kwi-altar day after day besenza the same sacrifice of the blood. That was old covenant, which is the Old Testament. Uthi, but noba babeyenza day after day, it never took away any sin out of them. Amen. Ibe seyisithi, but lo osifeleyo ngoku ufe kanye. Uthi ekuchithekeni kwegazi lakhe izono zaxolelwa for the rest, the generations and generations and generations to come. Bazalwa izono zabo sezixolelwe. Akudingeki ukuba uYesu afe namhlanje aphinde afe ngomso. Ithi iBhayibheli igazi lakhe lafa just, I mean, lachitheka just once, but still that blood that was poured on the cross 2000 years ago lisawenza umsebenzi walo. The work of the blood is still enough even today. Simile namhlanje, it is because of that blood that was shed on the cross. And then ithe after each and every Passover kuye kunikwe a promise. Now sizawubona what is the promise that we have been given by God to sustain ipasika. Yintoni lezosenza ukuba whatever esiye sakhululwa kuyo apha epasikeni sihlale sikhululekile naxa sibuyele emakhaya? What is it that is going to sustain the work of the blood of Jesus? Amen. Bengicela siye kwincwadi kaJohn chapter number 17 verse 16. Incwadi kaYohane chapter 17 verse number 16. No, sis, ngicela, sorry, ndinwenze mistake. Cela uye ku John chapter number 14 verse 15. 14 verse 15. Incwadi kaYohane chapter number 14 verse 15. Sithi isihloko isethembiso ngoMoya oyiNgcwele. Verse number 15. Ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yam. Verse number 16. Wothi ke uBawo ndakumcela aninike omnye ummeli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Cela uphinde ke uye ku John, Saint John chapter number 16 verse 5. Yohane chapter 16 verse number 5. Sithi isihloko, umsebenzi kaMoya oyiNgcwele. Verse 5. Kodwa ngoku ndiyemka, ndiya kulowo undithumileyo. Akukho namnye kuni undibuzayo ukuba ndiyaphi na. Kuba iintliziyo zenu zizaliswe bubuhlungu ukundiva ndinixelela ezi zinto. Verse number 7. Kodwa ndinixelela inyaniso, kunilungele ukuba ndimke. Ukuba andithanga ndemka, akayi kuza kuni ummeli. Kodwa ukuba ndithe ndemka, ndiya kumthumela kuni. Verse number 8. Uya kuthi ke akufika ababonise abantu beli hlabathi into esiyiyo isono sabo, into okuyiyo ubulungisa babo, nento okuyiyo ukugwetywa. Ukugwetywa. Isono ke kukuba bengakholwa kum. Verse 10. Ubulungisa obu kukuba ndisaya kuBawo, nize ningabi sandibona. Verse 11. Umgwebo lo kukuba seligwetyiwe umphathi weli hlabathi. Ziseninzi izinto endinokuzithetha nani, kodwa zinganixaka okwangoku. Enkosi, enkosi sis. So in the Old Testament, after iPassover idlulile, uThixo, he promised the Israelites with an angel. But then now we look at the New Testament, apha uYesu uthetha nabafundi bakhe, and then ithi iBhayibhile he predicts ukufa kwakhe. Uyathi uba sendizofa, ubacacisela zonke izinto. Athi uba "I am Jesus, the way to the Father," yonke into. But as he tells abafundi bakhe, uyabona uba abafundi bakhe, they are so troubled, bakhathazekile yile nto uba uYesu usazokubashiya. Because this is one leader that ebebekade bethembele ngaye. Ithi iBhayibhile they used to call him Rabbi, utitsha wabo who used to teach him, I mean, to teach them everything. Amen. Ibese isithi apha ke ngoku, ngenxa yoba bona uba bakhathazekile, athi, "No, don't let your hearts be troubled. I will send another advocate." Uthi ekumkeni kwam apha, the one who's going to sustain the work of the blood, it is the Holy Spirit. Ikhona ivesi esingayifundanga kuHebrews chapter number 10, apho athi uMoya oyiNgcwele, ndivumelana nayo yonke into eyenziwe nguYesu with the forgiveness of sin. But sizobuyela apho. Ebese sithi apha, uthi, "I will ask the Father, he will give you another advocate who will never leave you. He is the Holy Spirit who leads to all truth. The world cannot receive him because the world isn't looking for him or they do not recognize him." Then 16 verse 5, uthi, "But now I am going away to the one who has sent me. Not one of you is asking where I am going. Instead, you grieve because of what I have told you. But in fact, it is best that I go away, because if I don't go, the advocate will not come." Ibese isithi ku-8, "And when he comes, he will convict the world of its sin, the world of its sin and God's righteousness and the coming of judgment. The world's sin, that it refuses to believe in me." Verse number 10, "Righteousness is available because I go to the Father and you will see me no more." So apha into ayithetha uYesu, uthi ekubeni ndimkile, and this is what really happens after ascension, ukwenyukela kwakhe esiya kuBawo. Ithi iBhayibhile, andizuyifunda leyo, but ithi iBhayibhile, I think that is the last chapter or the second last chapter in the book of Luke, apho avela kubafundi bakhe xa sendivukile engcwabeni, avele kubafundi bakhe azibonakalise. And then the last thing that he says, uthi, "I'm about to ascend to the Father." Uthi, "But ndifuna nihambe niye eJerusalema, nihambe niyolinda uMoya oyiNgcwele," because uyayazi ngoku ukuba there is only one thing that is going to sustain the Passover eyenzekile, which is the Holy Spirit. Now I mean, this promise of the Holy Spirit, uyatsho apha uthi, "If I do not go away, the advocate will come. So allow me to go to the Father after this Passover. I have been crucified, ndabulawa, ndangena engcwabeni, ndaphinde ndavuka, but the next thing that I should do now, it is to go to the Father. But I have left you with one thing, which is the Holy Spirit. So the Holy Spirit, it is there to sustain the work of the blood." Sithe phayana ku-Old Testament, the angel was there, but the Israelites could not recognize him. But uthi uThixo, "I will no longer give you something ekuzomele ukuba nibe namandla ukuze niyibone," because it is not just easy to have an encounter with an angel. Maybe the Israelites could not see the angel in the Old Testament, but uthi ngoku ndinishiya nento. convict the world of its sin. Uthi, and then this advocate is going to bring righteousness. Sithe.